Persona realmente que quiera cambiar un trabajo por las cual en un momento determinado no se encuentre bien, mi consejo sería realmente canalizar, proyectar realmente y pensar en un momento determinado muy detenidamente exactamente qué es lo que quiere hacer para su nuevo proyecto de trabajo, así sea para ser empleado, no pasa nada realmente. Independientemente una persona decida ser empleado de alguien, también puede tener sus propias decisiones para determinar en un momento determinado qué es lo que realmente le apetece hacer, quiere hacer o puede rendir o sacar provecho de ese trabajo. En este caso, estas personas realmente que se encuentran en un periodo de estancamiento, que no pueden tomar la iniciativa para ejercer exactamente y tener claras sus ideas de qué es lo que quieren hacer,